Babore ziyót félai diyecíl, yían zai zadde baf, sáda ekkán saddor beraiyóre neçi roiyé, masiye berai diyé. Duri saddor alga zai zadde bafor niyas aiyóre de zar mat bon ói giyói. Niyas asé, foran asé. Tunor maze fuaye babore giñt gorí loi górot aní, báiggor nize gusól gorái. Falongor maze cúndor gorí bua gorái, asmani kuli notún hoor findái. Cúndor gorí sen den mari di, firic kuliyóre apel angur mousombi diza gorí hábai, dud tud hábaiyóre, foran dud toran dud diza gorí hábai. 1 góntar fore baf dhoóñr gorí uggúa niyas félaiyóre suk fagaiyé. Suk fagai saádde górot. Ettún maye bafe hoódde, "Ó fut, tottún na bori giyói de, félai diya accíli de. Abar ódde añáre górot kadi giyói, keéngorí ainnós?" Eéngora fuaye duñri fot udi fori hoódde, "Abbu, abba, siyóre tai ar tor naformani no goijjum. Abba, zodi tor naformani gorí de óile, añár fuain diye bóle añáre naformani goríbo, thík né bethík?" E hotálla bái o dustó ar buzurgó, ó fuain óile ma bafor naformani no goríba. Moribar agottú imanottú firiyóre murted ói, nauzubillah, beiman ói duniyattú giyói. Ibne hotol hoódde manúic íba. Tóile aiyó ze nobire deikíyo, nobir uore iman ainné, kintu iman loi mori no fare. Sáhaba hoibo né? Mato na ze? No hoibo. Héndilla Saudi Arobor doinda ottú Yomon hoi ekkán dec asé. Yomon decor maze Koron hoi ekkán town asé. Yomon decor Koron townor Wais Koroni rahmatullahi alaihi. Ibá nobir zomanar manúic, nobir uore iman ó ainné, iman loi mout óiye, kintu nobire no deké. Nobire no deké. Nobire saito zai no fare. Sáhaba hoibo né? No hoibo. Kiyá hoór, kiyá hoór? Hoór, kiyá hoór? Sáhaba hoibo né? Sáhaba hoite hoán corot? Tinna. Sáhaba sino na hoiba? Sáhaba iman hoóde sáhaba, sáhaba hoán jinis? Gorom faní, dud, sini, tinnar nam ki? Sá. Gorom faní diye dud no de, sá óibo né? Sini diye, gorom faní diye dud no de, sá óibo né? Sá, dud ó diye, sini ó diye, gorom faní no de, sá óibo né? No óibo. Yá yó sáhaba hoite nobire deká yó foribo, nobir uore iman ó ana foribo, iman loi mout ó foribo. Wais Koroni nobir uore iman ainné de asá, iman loi moijjé de asá, hare no de. Sáhaba hoibo né? No. Sáhaba hoite nobire deká foribo, nobir uore iman ó ana foribo. Ze iman ainné, iman loi mout ó foribo. Misal, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, دنیا صدقے سے تیری نہ مرے گا، اے صدیق تیری نماز اسلام مرے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur nam loiyóre duniyar maze Islam dormo zinda tákibo, alhamdulillah. Tóile ze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur nam loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo, e Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde íba nobire deikkíyo, nobir uore iman ainné, iman loi mout óiye, ki hoibo? Sáhaba. Mato na? Sáhaba. Ki hoibo? Sáhaba. Sáhaba hoibo. Wais Koroni nobir uore iman ainné, iman loi mout óiye, kintu hare no deké? Nobire? No deké. Sáhaba hoibo né? Abu Bakar Wais Koroni rahmatullah manúic ónor nobire bóle saito zai no fare de, sirif ze nobire saito no za, halla buli. Onattu mata buli, halla. Ze nobire saito no za, nobi bene ama cuma nobi ne boro nobi? Nobi añár ziba ummot kuwalai, e nobi iba añárar gua Sayyidul Mursalin. Allar maze zedún fataiye bekkúnor sordar. Bekkúnor sordar. E nobi noito buli asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, louhe kolom, jonnot jahannam, zedún duniyar jinis asé, kissú faida no goitto. En uggwá nobi iba boro ne naki cóñço? Mato no bái. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، شرمندہ ہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر مے بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو۔ بزم توحید بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Dhaktor Ikbal rahmatullahi alaihi formadde, ba dustó ar buzurgó, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam iba uggwá ful. Ki ze? Baganor maze ful fuçile bulbuli aye. Er baganor maze Muhammad Mustafa ful fuçte de tolla. Aijja añára musolman ókkole bilure de, firi uti bilure de, Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori, namaz fori bari, ruza bari, bái, fori de, Allah sini bari de, Muhammad duniyar fure tolla. Ba mani ful no fuçile, bulbuli aibo ne? کیونکہ گل را وہ گلستان خراب، بوئے درخت لوئی گلاب۔ کیونکہ گل را وہ گلستان گزیش، نسنا mori gile bulbuli a bono zaibo. Muhammad duniyat fuçe de tolla, añára bulbuli ókkol ai baijjí de. Muhammador ful no fuçito buli añára duniyat ai baittam ne? No aittam buli Allah namaz fori baittam ne, ruza raki baittam ne, jihad gori baittam ne, toblig gori baittam ne? Tóile ze nobilla buli duniyar ottai Allare sini farir, en ze nobi duniyar ful, e nobi iba boro ne naki cóñço? Mato na ze. Hottór boro nobi sóo zana boya. Duniya yián illa táibo ne Allar báñgi laibo? Mato na ze. Ze? Mori bade koboror zindigi thai gori bade abar añárattú kiyamotor maçot uçá foribo ne? Naki no foribo? Baikká gori homot dóra de. Kiyamotor maçot uçíbar somot Añí ari zaite kutuwalor dawot beci hom loi. Añárar decót táite añí garit guli to uore mikká dawot beci hom loito saitam. Ora añárar fuañti hono zon aidda aile añáttu théng háli dawot asé, manúic hodún óile saito zaiyo. Háir, onora zuan aiccó, tar ekkán noloijjó. Ina sukkári hoó hoóidde. Bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçot añára uçíbar somot moloi sáb jubba uçí faribo né? Mato. No Amir sáb foribo, ma foribo. Iya, uwe loi, ze, montiri loi, kut loi, bu loi, het loi, uribo. One, irari, fa, burha, three piece. One shirt findiyóre maiyafuain uribo né? Hoilla uribo? يحشر حفاة عراة غرلا. Kiyamotor maçot manúic beggún uribo de lenda funda zuta sesa na goraiya. Uriyan nanga. Uriyom. Uriyóre ze moidanot za foribo, moidan yián baida fara kabsatin naqi, laisa fiha alam li ahad. Ze moidanot añára uriyom, zaga yiánor nam kiyamotor math. Kiyamotor math hoó de yián luçi fiçar dhoilla fuan. Luçi fiçar de ruthi no na? Fuain de sino na? Ruthir gaa hondilla? Ruthir gaa? Ruthir gaa fuan náki luçi fiçar gaa fuan? Thík asé? Ula, ula usolo. Kiyamotor math ruthá no, luçi fiça fuan til ede honikkar nicana nai. Iya nai, bilding nai, doriya nai, hal nai, nala nai, nodi nai, thek nai, mothor nai, foóir nai, faik nai, saba nai, asé? Moidane moidan, moidan de moidan hono hoór. Iya ziyán bel asé, bel yián 9 kuthi 30 lokkó mail uore. Ho mail re? Uda bor dinna mela de, bandoijja mela gele moibo. Inshallah baba goribo. 9 kuthi. Ehón bel asé de yián 9 kuthi 30 lokkó uore gorom. Beci na hom? Beci. He? Beci. Kiyamotor maçor maze tudini shamsu yawmal qiyamah hatta yakuna maila. Kiyamotor maçor maze bel 1 mail uore. Ar matá loi mafiyóre ho mail uore? 1 mail. Bole sino na kilomitar. To arek siror maze leké de mail hoó de surmar dán hola. Dor hola. Surmar dánir hola hoó de. Ehón ruzar forikká surmar dánir no, niki surma? Surmar dánir hola hol. Matá na? Hol. Ehón. Aiyo. Iba ar matá niya, iba yián bela. Yián bela. Bel zodi eddur lama táiye, gorom beci laibo ne hom laibo? He? Bout beci gorom laibo, gorom. Onora cúruttu di mone rakibo, gorom beci laile, gorom guribálla sati asé né? Nai. Sati asé? Nai. Zure? Nai. Hono gazor bir ziraibálla, boiyar háibálla, gat tala asé? Nai. Cíkor maçor maze bela, bel eddur lama táiye, fanir tiras beci laibo ne hom laibo? He? Fanir tiras lagile fani aibálla, motoror fani, tengor fani, baikor fani, há fani, boi fani. Doriyar fani asé né háibálla? Nai. Ze? Nai. Huzur, gorom fani háile no tó goi, kudure zaiyum boi jonnotot. Ehón zaibálla, jonnotot zaibálla, kiyamotor maçot tá foribo de añáttu ekká gori naki deri? Hotón deri? Hotón deri? 50,000 bosór kiyamotor maçor maze tá foribo. Ho házar bosór? 50,000 bosór hoó de íba, duniyar 50,000 bosór né naki ahérator 50,000 bosór? Ahérator ek din loi duniyar ho házar bosór? مقداره كألف سنة مما تعدون. Ahérator ek din loi kiyamotor maçor ek din loi duniyar Akérator maze zodi bonda 50 bosór tíai zaibo, gorom beci laibo né hom laibo? Gam beci neelibo né hom neelibo? Gamor bole bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor math gamor doriya, doriya, gamor doriya, fanir doriya no, gamor doriya gam óibo de bikodore amalihim. Amol loi gam óibo, kiyóttu gam óibo de esturgira, kiyóttu gam óibo de hañdu, ar kiyóttu gam óibo de ek ken, ar kiyóttu ek nagi, ar kiyóttu sina, ar kiyóttu ek gola, ar kiyóttu ebbe nak borabor. Asurile kunna balloi marile taina. Aloribo mataya haile. Kiyamotor mathor gamor doriya loi marile tola no ba. Gamor doriya hañsuri halo no ba. Kiyamotor mathor maze añí zonottú ho házar bosór táa foribo? Hé? 50,000 bosór. Bái, zibon háçaiyum de, kiyamotor mathor duk, hocto, toklif, ocanti, perecani, añí zone sóijjo gorí no fari, sóijjo gorí fari. Tamam duniyar insán ól beggúne kiyamotor mathor perecani, duk, hocto, toklif sóijjo gorí no fari, mokken nai biro sóijjo gorí no fari. Añára bole beggún Adom alaihissalamor ere zaiyum. Hare re? Adom alaihissalamor ere zaiyum. Anta abuna, anta abul bashar, khalaqakallahu biyadayya. Ó Adom, Allah ore, Allah nizor áte foida gorí, one duniyar foila nobi, one añára beggúnor baf, one duniyar foila nobi, Allah nizor áte onore foida goijjé. Añára de kiyamotor math sóijjo gorí no fari, kiyamotor math sóijjo gorí no fari. One gorí añára Allah dorbarot zai sufaris goró na, sufaris goró na. Añára Allah ki goró? Sufaris goró. Adom alaihissalam hoibo de, "Lastu la." Adiya inare no hoiyo, inare no hoiyo. Allah zate baziya zebra Allah ttu uthé. Mone hoó de Adom alaihissalam hoibo de. Allah ttu aziya ze guccá gín uthé, eilla guccá age yó honodin no uçé, sarmi yó honodin no uçíbo. Allah aijja beci e guccár halotot añí Allar dorbarot zai zok de tuáñralla sufaris goríyum, añáre añáttu beci dhor lage, beci dhor lagar. Añí faittám no, añáttu beci dhor lager, itu nuwa. Añí fariyum, tuáñra nuwa amare zaiso. Kiyamotor math hoiyan. Kuran pakor 17 farar maze hoiye. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah formadde, banda, tuáñrare faledde Allah ziba zibar ekkena dhoro. Añárare faloiya hon ze? Hon he? Bekkúne hoó. Añárare faloiya hon? Hon no? Iya fuaindóttu kengori solor buçai zai, bar kule neri bái, ina añçi beto zol loi. Dera hoile kengori ka solto ze, sim faide no ne hoó. Kiyé fale? Sim kade fale de, suldari fai giyé de, tuza kengori de gole, kengori ka solto ze, keñsa bazar faide no ne hoó. Kiyé fale de? Keñsa bazare fale de ne Allaye de? De? Sim fale de ne Allaye fale de? Somo lamba ói zargói. Allah formadde, "اتقوا ربكم." Tuáñrare faledde zat ibare ekkena boi goró, dhoro. Kiyá? إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Kiyamotor zolzola, kiyamotor thotthorani, kiyamotor maçor obosta beci kothin óibo. Keén kothin óibo? يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Zedin dud hábade maiyafuaindor dudor baçottu dudor fua zori di hoina, maiyafuaindor hamolor hamol zori zaibo di hoi no faribo. Tamam duniyar insán ól beggún mel háiya masor dhoil, nicá háiya masor dhoil, nicá háiya maincor dhoil ikká ikká dhulibo. Nicá háiye de náki Allar azabe? Mato na ze. Ze kiyamotor maçor maze ikká sohoziya. Duniyar maze añárattu baf asé, ma asé, bái asé, boin asé, ustad asé, cagirid asé, uin asé, uin asé. Amiyo miyo sumiyo ókkol ekana uci beci asé. Kintu Isa alaihissalam hoódde ziba nobi asé, Isa alaihissalam hoódde nobi ibattu duniyar maze nizor ma baf bade ar kiyó nai. Ma baf bade kiyó? Ibar bafor dua asé na? I lamba hotá ar din hoiyum to. Bafor dua nai. Isa alaihissalamor ma Moriyom alaihassalam hoódde iba góttu neili gusól hánat gusól goittó giyé dé re, Jibril alaihissalame fú diyóre bor tole, ehónor maze Isa alaihissalam ói giyé dé, baf sára. Asóle fare né? Amare? Mato na ze? Fare. Allar kuduruti zahér goríbolla Allah faida goijjé dé, ín lamba góthona asé to. Tóile Isa alaihissalam hoódde ibattu duniyar maze sirwa asé dé? Bái asé né? Baf asé né? Boin asé né? Hala asé né? Kiyó nai. Bái o dustó, ebela ze ma uwattu uggúa fua bade nai, ze fua uwattu ma uwa bade kiyó nai. Héilla ma fua somporko beci óibo né hom óibo? Ador beci óibo né hom óibo? Beci no óibo? Kintu hádis corifor maze asé, bái o dustó buzurgó, kiyamotor maçor maze Isa alaihissalame nizor adoror ma, nizor dordor corilor mar hotá foráibo, foráibo. Kiyamotor maçor maze Isa alaihissalam nizor mar hotá forai felaibo. Isa hoódde iba fari né nobi? Mato na ze. Nobi ónor bade yó nizor mar hotá forai felaibo dé, etor kiyamot maç hoódde yián en abostar zaga, en hotá zaga. Alaihissalame hoibo de, añáre no hoiyó, añáttu beci dhoker, nafsi, nafsi, nafsi. Añáre basa, añáre basa, añáre basa. Hone hoibo de? Adom alaihissalame hoibo de, añáre basa. Nuh alaihissalamore dahá dibo, añí baiththá gorí hoiyí onorare. Nuh alaihissalamor iyót gele Nuh alaihissalame hoibo de, añí no faijjum, Ibrahim alaihissalamore rezo. Ibrahim alaihissalamor iyót gele Ibrahim alaihissalame hoibo de, añí no faijjum, Musa alaihissalamore rezo. Musa alaihissalamor iyót gele Musa alaihissalame hoibo de, añí no faijjum, Isa alaihissalamore rezo. Isa alaihissalamor iyót zaiyum. Hozon óiya? Ó bazi, waz bekkún mili hoón, yián to mone no hoón. Hozon óiya? Añí olda dikká loi yar ekkena hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, alaihimus salawatu wassalam. Hozon óiye? Fañsó zone añárálla cúfaric gorí faijjé né? Faijjé? No fare. Last Isa alaihissalame dahá dibo. Ó, kiyamotor maçot fodde manúc ókkol, aziya kiyamotor maçor maze Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Adom, folana, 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 honikka no faribo, honikka no faribo. Aziya kiyamotor maçor maze cúfaric gorí faribo de uggúa zat asé, iba honnúa hoi faroni? ائتوا محمدا قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. رواه البخاري. Ó manúc ókkol, tuáñra beggún aziya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de ibare rezo. Ze amma dara guná Allah maf di félaiye, alhamdulillah. Aijja kiyamotor maçor maze ibá bade ar honikka suwari gorí no faribo. Kiyá? Tóile Isa aláihis salame hare dahá dibo? Hare dahá dibo? Sallallahu alaihi wasallamore dahái donor fuañti añára beggún yar agottú zagat giyí, fañsó zagattú Assam pray goijjé né? No goré. Fañsó dhakottú muk fura zul bát hái, idde dhéla háiyore, lastottú Muhammad sallallahu alaihi wasallamor eçe zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor eçe zaidde yá bóle, ikká sodon, ikká na ikká demak do. Añára Muhammad sallallahu alaihi wasallamor eçe zaidde yá, saiyó ze zaidde yá, añára zaibar age lóti añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcor muúntu sóidat fori hañdi hañdi bóle, ki hoór hoi faro ni? Rabbi habli ummati, ummati, ummati. Rabbi gfirli ummati, ummati, ummati. Allah, añár ahéri zamanar ummotor gunáre Allah tui maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de? Mato. Añára zai hoi bade náki añára zaibar age lóti? Hé? Ze nobiye, bái o dustó buzurgó, ze kiyamotor maçor maze tamam duniyar nobi ókkole nofsi nofsi gorer, zar bodete basibálla Allattú mager, en thaimot maze foijjonto ze nobiye nizolla no magi, nizor fuzzíaindolla no magi, nizor fuaindolla no magi, nizor nati futi ókkololla no magi, halla mager? Mato na ze, halla mager? Ze nobi ummotolla mager. Aijja ahéri zamanat aiyóre e nobir ummote nobire foraiye, foraiye. Kiliyar hoi mori zor goi de bái, mobail hoi mori zor goi de bái, kompiutar hoi mori zor goi de bái, bis hoi mori zor goi de bái, bade jamela somudor airport buli hoi, bái o dustó buzurgó, kostomor maze Ruáingar ekkán bandor jamela kuille hoó de eçe zai, na zai. Mone raikkó, mone raikkó. Kiyamotor maçor maze duniyar hono insan ókkole suwari gorí faribo né náki nobiye farer de? Ze nobiye farer, aijja ummote nobire forai félaiye, forai félaiye. Aijja ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zainor maze nobir sunnot nai, ummotor átor maze nobir tosbi nai, ummotor zebor maze nobir miswak nai, ummotor góror maze nobir torika nai, ummotor bebsar maze nobir torika nai, ummotor biya cádir maze nobir torika nai. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری ہے، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری ہے۔ E nobir ummot, tui nobir torika loi solibi, nobir torika loi solibi. Asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, jonnot jahannam, beggúne torika sai táibo, beggúne tui zaibolla entezar goribo. Añáttu gora foribo de ekkán ham, hoón ze, hoón ze, ekkán sirif nobir torika loi zibon hára. Har torika loi? Nobir torika loi zibon háraibá. Jonnotot zaite baz óibo né náki asan óibo? Mato na ze. خلاف پیغمبر سے راہ گزید، کہ ہرگز منزل نہ رسید۔ Xelaf nobir torikar uldha duniyar maze zeçe zaiba zo. Bái o, duniyait to no faiba, koborot no faiba, kiyamot maçot geleyo no faiba. Faibo né? Faibo né? Ki, añí onorare, bái o dustó buzurgó, kiyamotor maçor maze asé ói, Hé? Uggúa faní asé, íbar nam Hóuze Kousar. Kousaror kúa. Kiyór kúa? Kousaror kúar faror maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam boói táibo. Ki táibo ze? Boói táibo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ummot ólore dhahai dhahaiyóre Hóuze Kousaror faní hábaibo. Nobir átottú ze honó ki ek tiras Hóuze Kousaror faní hái faribó. Iín dami faní náki bedami faní? Romzan Córifor maze tuáñra faiyó. لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Nobir átottú ze honó ki ek tiras faní hái faribó. Manúic íba yián tulóti jonnotot za foijjonto ar fanír tiras no laibo. Subhanallah. Ki no laibo? Hóuze Kousaror faní dami ne bedami? Eilla dami faní nobiye Hóuze Kousaror farot boi boi ummotore ki gorer? Dhahai dhahai hábar, hái háiyore zargói, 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 zargói. Etún maze simit ar uggúa dhai. Nobir átottú faní háibolla há há gorí, há há gorí. Nobir átottú faní háibolla. Nobi tarare dekíyore, nobir ummot diyan siniyore, tarare nobi icára gorí dhaker, aiyó faní ó bái. Nobi yó dhaker, tara yó aiyer. Aite aite ebbe hasé hasé aiyonor fore bum gorí nobi edde ummot ólor maze ekkán forda foriyore, tara nauzubillahi min zalik. Ar nobir átottú Hóuze Kousaror faní hái no faribó, faní hái no faribó. Nobir átottú ki hái no faribó ze? Mató na ze? Nohóile añí zodi báfile fo, bá mofibó. En hoi fariyum na? Añí onorare ehón hoiyí dorhari ne bedorhari? Nobir átottú faní hái no faribó. Hái no faribó. Etún maze nobiye Allar hasé foriyad goríbo, Allah, ze ummot ól faní háito aiyér, ítara de añár maze ze forda fori giyé goi, iín añár ummot. Añár átottú faní háito aiyér de, Allah, forda ká fori giyé goi, ítara faní ká hái no farer. Etúnot Allaye nobire dibo, e nobi, e nobi, ze manúic faní hái, onor átottú faní háito aibó cómot, añí Allaye forda félai di, iín onor ummot de iín añí Allaye becók zani. Allah zane ne no zane? Mató na ze? Kintu onor ummot unore onor átottú Hóuze Kousaror faní no di, forda kiyólla félai di de, hoi faroni, ó nobi? Oniyettu aijja onor fore, onor ummot iíne duniyar maze ki ki ham goijje, إنك لا تعلم ما أحدثوا بعدك. Rawahul Bukhari. YouTube no, Google no, Foramin no, Messenger no, social media no, TikTok no, Bukhari Corifor hadis. Nobire Allah hoibo de, "Ó nobi, onor ummot diyan sóiyi, one duniyaittú aijja onor fore, onor ummot iíne duniyar maze ki ki ham goijje de iín one no zano, one no zano." Onor ummot diyan sóiyi, ítara duniyaittú one aijja onor fore, onor dormore tara bodoli félaiye, ahadosu, noiya noiya ham ókkol tara gorí félaiye. Buzái faijjó né no buzé? Añí bái no hoiyum ar. Eddur hoilé buzí faijjó né? No buzá falla de. Nobir zomanar maze accíl né? Dine raite 24 gonta bol kéla TV r maze accíl né? Mató na ze? Hé? Kéla hoi hoi mori zor goi de bái. Sokka kéla, geram but kéla, 100 kéla, Free Fire kéla, 1S bedot tiya marat. Zibon nas gorí felodde bái, foicá gorí hótom gorí felodde bái. Iín notun ham né furan ham? Hé? Nobire Allah hoibo de, "Nobi, onor ummote ki ki ham goijje iín one no zano." Etolla one duniyaittú aijja onor fore ítara notun babe onore forai fela de, añí Allare forai fela de, Kuran hadisore forai fela de. Eilla ham hodún goijjíl de tolla, tará duniyaittú iín sai sai murted ói gel. Onor nobir mazé de asé, nobir ummotor nam ane mazé de asé ham nai. Tará nam diya musolman ham sára. Etolla ítara onorattú faní aní no faribó, etolla forda félai di de. Allah zettót mazé nobire min awwali wa akhirihi asama asunti ummotor halot zettót mazé bekkín Allah zate pake nobire buzai dibo. Etún mazé nobiye ki hoibo hoi faroni? Fasuhukan suhuka liman dalla adi, rawahul Bukhari. Añára baze baze mosjidor minar mazé bafor loi hoijja di. No. Mobailor mazé MB boribolla ottu tiya goijjé de, maincór muk. Añára MB boribolla tiya de. Edin aijja mazé dekílam de, fua uggwar bafe ek NGO mazé job gore. Fuaye bóle bafottú iPhone maigge. Bafe zaiyére kumpanire hoiyé, "Sar, añár fuaye uggwá iPhone mager, añáre hét bas kissú ogrim tiya do na," hoiyé. Hoó, "Ze fuaye tuáñttú iPhone olla tiya mager, fua íbare añí dhaikki," bóli hoiyé ofisot. Fuare bafe dhaiyé, dhaiyé bade hoó, "Íba niki onor fua?" Hoó de, "Ói." "One zogói, añár fua, onor fua lagile kissú separate kosá asé." Toi bafore durai di fuare hoódde, "Tor bafottú tui iPhone kúijjós niki?" Hoódde, "Ói." "Hámaka laibo?" Hoódde, "Hámaka lagibo, hámakar uore laibo añáttu." "Kiyólla?" Hoódde, "Añár fuañijja bekkún, añár bondú bandób bekkúnottú iPhone. Añí kiyá Oppo, Vivo, Realme, Samsung loitam?" "Accá, thík asé, toré iPhone diyum ni, kintu tor bafe aijja 25 bosór óiye añár kumpanir maze sóori gorédde. Añár kumpanir maze leká asé duarot saá goiyó, fen edde kut sára, bade but sára añár ofisor maze gúli no fare. Kintu tor baf aijja 25 bosór sóori gorí furan hailla sarbes uin tolla, tor bafore mana no gorí de, sók córom mana no gorí de, tor bafe tutagin saá hondilla, tor baf añár dai de fen gilo saá goijjé. Tor bafe 25 bosór añár maze sóori gorí ek zur zuta zurai no, uggwá zurai no fare, héilla maincór fuaye tui iPhone lola só, tottú asé né?" Gine ono no buzó, yar ar fuaindú dam haya nai. Bafe dine din bor dhein sarer, iPhone loi earphone hanot di, dunot boi beinna 9ta baze loti, ekkuare raitor 1ta foijjonto, solo, ar solo, faille 200 fan lo. Sokka kela zibon haçai felodde, corom ne, gairot asé ne, ditta ne? Ek, dui nombor ekta mottor, oi ze meiye loi pura Chelsea loi pura aram óiyo. Chelsea re daut pura player añárar gua, honno, o solari. Bái o dustó buzurgó, endilla fua uggwá, keso, keso, keso. Deri no óibo, incállah, ehón fúrai zaibo. Keso. Buzá faijjó né, no buzó? Ki hoissilam tuáñrare? Fua uggwá e babottú ki kúzer? Mato na bái. iPhone kúzer. Bafe maincór muúntu ek mosóit manúic corom no gore no bula. Tolla tiya biyai nibo niki? Forok añí gura gundí raijjó hoór dol dina bari, MB boribolla tiya kúzor de, iPhone kúzor, ti habi antu. Hoiye mottor, bafore fuaye suar uggwá maijjé bari diyé dur. Duri zadde mattú tiya kúzibolla, bafe yattu salak. Bafe fua zaite zaite fún gori mare hoi diye, ita añára hoi diye suar mari, górot aite tar kissú dibi sais. En hoi. Maare zai fuaye hoóde, "Allah billah, tui beci gom ói de, aram ói, añáttu baba hóraf de. Añáttu ammare ziyán hoiyum buzai fare ói de, aram ói, añí enggen gom." Hé, ó maare tula di, tiya 1000 mager MB boribolla, tiya 500 mager. Mager ar maye hoóde, "Babare 20 bazaror muúntu, ek mosóit maincór muúntu beizzot gorí, Añár muúntu thiañ fúzi dáiccó dé, córom nogoré né? Gañça furinor bari no maitté añár muúntu dur ó, hoó né? Mató na ze? Ze fuaye baforé beizzot gorí maáttu thiañ fúzi gile maaye gañça furinor bari de. Nobire zettór maze Allah zaate pake cúndor gorí asá sundi ummotor hálot buzái dibo. Ettór maze nobiye ki hoibo hoó faróni? سحقا سحقا لمن بدل بعدي. سحقا سحقا mani dur ó, dur ó, gañça furinor bari no maitté dur ó. Rohingya hotár maze basa foren goille, سحقا سحقا or mani gañça furinor bari no maitté dur ó. Nobiye sári juab diba laibo hoó. Buzái faijjí né no buzé? Tóile bái o dustó ar buzurgó, ze nobiye kiyamotor maçor maze Hóuze Kóusaror faní hábaibar cómot ze faní hábaibo, ín deonolla dorhari, bedorhari. En dorhari faní hái faitté nobir torika loi sola foribó náki feliyaror torika loi sola foribó? 1X Bet or thiañ marodde, Free Fire kelodde, gram bud kelodde, hendel kelodde, Idor din dulonor maze fak odde. Nobir torika né? Mató na ze? Nobiye hoiyé né? Gulla fuçaito hoiyé né? Hoiyé? Ki goró? Ze nobi ummot sótori hañder. Ó, bazil no matiba. Ei, boro nobi né cóñço nobi? Honikka faijje né? Boro nobi né cóñço nobi? Hañder. Zerfua borot beraito aái, sóo din táki bade borot tóro zaibe. Burha turha gat di, gari tari gañçar duara tani aijje, hañjar bari edde, birikki tirikki gari tuli di, zerfua turha gat di, mot saiyore mare asim bize duri sibi dori, hañder de hañdano. Ama, bosór foijjonto tor saya dilam de ma, tore belai hone zargoi de ma, tolla beci fet furer, beci fet furer. Zerfuaye mar golat dóri hañdile, maye ki hoó? Ó zi, zagói, zagói, no hañdis. Fottí cukkubar añí toboddare tore saito di belaiyum. Tolla fottí mace mace thiañ fataiyum, ó zi, no hañdis, zagói, zagói. Maye zen zerfuar matár uttún nise asíl, barai de. Allar arcor muntu sójat dóri hañder de nobire. Allah zate pak, كما يليق بشأنه. Allah, Allah, onor haisiyote, Allah óilde mar mesal, nobi óilde ziyór mesal. Maye zen ziyóre nise así barai de. Allah zate pake hañder de nobire. Allah darile hoi faroni, ó mor dusto, ar no hañdo, no hañdo. Onor hañdani loi añí Allar arcor tottora hañder. Forista ókkol beggún hañder, jahanname hañder. One ar no hañdiyo, ar no hañdiyo. Hañdano foribo, hañdano foribo. Ó Muhammad, ارفع رأسك، سل تعطى واشفع تشفع. رواه البخاري. Allah directly nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore hoibo de, ó nobi, no hañdiyo, onor sóiyidattú matá tulo, aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goron diya zaibo, ziyán ziyán suaric goro, yián beggín kobul gora zaibo. Alhamdulillah. One zedin zedin suaric goro, ín kobul gora zaibo. Zedin zedin sual goro, ín beggín diya zaibo. Alhamdulillah. Ze nobi Allar dorbarot hañdile, zerfuaye mar fot foriyore hañdile ze maye, zerfuare eri no de. Allar zate pakor arcor samne nobi hañdile Allah nobire firai no dibo. Ze nobir suaricore Allah kobul goribo, ze nobir sualore Allah dibo hoibo, ada goribo. E nobi íba boro nobi né cóñço nobi? Mató na ze? Héilla boro nobi ónor baade yó. Ar waz forai giyói, bála na to no ze? No fora. Ki hoilam de onora hoi faro né? Ze nobi añí de one ummot wala, e nobi ibá boro né cóñço? Eilla boro nobi uoroniye sai de sirif halli. Waz fak furai dine ono. Gua buli. Tor boro saito no za de halla. Mala. E bura ma buli baf saito no za, nobi saito no za. Iyanor dara Allah zate pake waiz onir tempu baraiye ne homaiye? Mato na ze? Baraiye ne no bara? Añí hokkán así bar wakiya fozilotor maze añí ekkán hoi de baiththá hoi. Bái o dustó ar buzurg, onorare ehón hoilam de kiyamotor math. Kiyamotor mathor maze kissú manúc Allar rahamote, onorare hoilam de zar kualor maze hedayet asé, ibare honikka siri fari rai faribo né? Eilla kissú manúc Allar rahamote hisab kitab sára jonnotot zaigói faribo, alhamdulillah. E hisab kitab sára jonnotot zargói de ere waiz koroniyo zaito saibo. Waiz koronire Allah hoibo de, waiz koroni no zais. Tiya. Waiz koroni Allare hoibo de, Allah, añí ki guná goijjí de jonnotot zai no fari de? Allah hoibo de, ó waiz koroni, guná goijjós de no. Tui ekkini gori tor fissá firi sai. En hoile waiz koroni gori fissá firi saile dekibo de házar házar manúc jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Hore zai no farer? Allah hoibo de, waiz koroni, tor fisottú házar házar manúc zin jonnotot zai no fari bazi giyé goi. Eilla manúc un beggúnore tui waiz koroni suwari de, itarar guná Allah maf gori, tarare yó hisab kitab sára jonnot di felaiyum. Alhamdulillah. Waiz koroniye házar házar maincóre suwari gori jonnot nizai fare de. Beci nomaz foijje de no, beci ruza raikké de no, beci jihad goijje de no, beci toblig kaitté de no, beci tahajjud foijje de no. Bái o dustó ar buzurg, sirif nizor bura mar hédmot goijje de. Nizor bura mar goijje de bái. Tóile ó ma baf ko diba de boro nemot ne cóñço nemot? Mato na ze. Boro nemot ne cóñço nemot? Aijja héilla bare añárar decót bekodori goródde bái boinain, onorare mui hoóm. Yar hoddin agottú furai giyói de. Ramzanor maze Allar bondol añára eçe en así diya, beci asé eçe Allar bondol. Rait bór no zai, raitte rait bór Allar ebadot gorí gorí, zikir gorí, telawot gorí, tahajjud gorí gorí, somot manúc beci asé na hom asé? Mato na ze. Kintu ebadot ín thiya maze thiya, 100 fil 100 hoó ar, cóte cót kobul óiye buli honó beçir fua agreement di hoi faribo na? Mato na bái. Faribo? Nomaz fori din kobul óiye buli hoi faijjum na? Zakat di di, di din kobul óiye buli hoi faijjum na? Kintu onorare añí e hotá niyan tu saicók diyére hoi faijjum, kobul óiye. Eilla ebadot onorare añí dahá dile amol goriba na zaijjó de? Mato na ze? Na mato ka? Bekkúne fariba na? Ki hoibar na de, há? Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá fuaye nizor ma baf dunúzonore ekbar zodi rahamotor nozore saiyó de óile, hare? No mato ká ze? Ma baf dunúzonore zodi tuñí rahamotor nozore saiyó de óile, Allah bole tuáñr nozoror maze uggwá kobul óiya hójor suwab dan goribo. Alhamdulillah. Ene hój no naki kobul óiya hój? Mato na ze. Kobul óiya hójor suwab loibolla mone hoó ne? Mato na ze. Allahu Akbar. Saudi Arob giyé de ítara hoi fari. En en hodin zaga asé de, ziín or maze kodom dibar fúañti fúañti Allah zibonor guná maf gorí di fele, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Mosjide Nobi, ze mosjidor maze Nobi añárar uore fañs wokto nomaz foraito, juma foraito, e mosjid loi, mosjid iyan mehrab loi bazaiya ze membor asé, membor loi bazai kini gori hoddúr zaga háli asé, háli zaga hoddúr bazai Rosulor bibi Aisha rodiyallahu taala anhar rum, gór, kamra. Hudá hoijjé né onobode, zetará giyé tará deikké, Allah mui gunagarore deháiye, amiyó deikké, añí nizor suk e duniyai foijjiya, membor edde Rosulor góror maze cúnali horof loi hadis ibá lekí diye, ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Rosule formadde, añár membor edde añár góror maze ze zaga ziyán asé, yián jonnotor bagan ólor bútottu uggúa bagan. Alhamdulillah. Yián jonnotor bagan, Riyazul Jannah. Ki Jannah? Riyazul Jannah. Jonnotor bagan saito mone hoile Modinar zaga hoilam de yián. Nobir membor edde nobir góror mazor zaga yián ki Jannah? Riyazul Jannah. He Riyazul Jannah zai ebadot gori no faror buli, Hajar Aswad ore cuma di no faror buli, Hatime Kaba zai nomaz no gori, nomaz fori no faror buli, Multazamot zai dua gori no faror buli, Mokam Ibrahim lon no for buli, Mina, Muzdalifa, Arfa lon no for buli, Safa Marwa lon no buli, Baitullare towaf gora lon no for buli. Ó Arkanor musolman, musafer ól, muhajer ól, lulung amane, e hotá himmot no, himmot no arai. Allah zodi dóre dóile, Allah zodi kuale dóijje dóile, inshallah aziz, Ruáinggare yó Allah hoj gorai fare ne no fare? Matá no ze. Allah saile fare, Allattú mago. Allah saile ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ تیرے در پہ ہاتھ بڑھاتا ہے جو، پا ہی لیتا وہی ہر مقصود کو۔ Allah sob somoi dibolla toiyar, Allattú ze ziyán mole fa. Allah hojor doulot, añár edde onor kualot dóribolla mago. Hojor doulot zodi nosib nor buli mon no yok, ze hono nek fuzi óle, ma babore ek nozor rahmotor nozor saiba, Allah fuaibe kobul óiya hojor suab dan goribo. Alhamdulillah. Kobul óiya hojor suab. Buzá faijjí né no buzá? Buzá faijjí né no buzá? Há? Bái dosto. Ó báiyain, bafma, añí edde onottú asé, bafma ki doulot, bafma nai de fusár loi goi. Edin ek zaga mai faiyí de. Uggwá bura baf. Ettú duwá fua. Uggwá fua biya gorí duwá fua óiye, ar uggwá fua digiri loiyóre zaga mai sóori goré abiya ta. Fua zibá biya gorí duwá fuar baf óiye, íba yá zaga mai sóori goré. Nati dunuwa loi bura baf ekkelai ekkelai táke, dadi nai nati aindóttu. E fua dunuwa saiyóre bafe zibon haçai félai de biya cádi no goré. Añí zodi ar uggwá biya gorí, añár fuainde, atai mai añár fuaindóre ador goillé na no goillé, te añár fuainde beci duk faibo. Ói, fuaindór ikká saiyóre bafe ki no goré? Mató na ze? Biya no goré. Fuain dhoóñr ói, dhoóñr goi biya cádi gorí, fuain cén ói de ín loi, nati ain loi, dada kélai kélai táke. Dadattú last time maze esma afani biyaram ói giyé. Afani biyaram ottu ekka hac beci ó. Te nati ain de dadar loi fúañti kéla de, dadar háiya natiye hár, natir háiya dadaye hár. Ín futor bouwe dekí, ekdin fua zinna gor. Maiyafuain hoó de íne, maiyafuain óil no óile beci. No mato hoó de. Nekkar bibi óile óil, no óile to duniyai tuáñlla jahannam. Buzí faijjó né hone no buzí? Bái o dustó ar buzurgó, lamba ói zargói hotá. Aijja fua górot aiccé, bouwe zamaire hoódde, tuáñr baf honó gór yiánottú no loribó ni? Añár fuaindóre de añáre ekkán síra gór do. Yián bafore nelai dito óiye de náki ibare gór dito óiye de? Kiyá hoitó? Hoó, tuñí din bór zogói, tuáñr bafore dine fañs saá diya fore, biskut sára no há, nasta sára no há. Ebela fuainde dadare dóri dóri kéla, tuáñr bafe biskit saá maze buraiyóre, tuáñr bafe háile, tuáñr bafe háile, ar ekdom añár fuaindóre hábai der, hínti añár fuaindóttu biyaram. Eto laic, ín sóni faijjum. Fuaye ekbar bafi, beinna fozore boubore hoó dikká. Babar hor hoçé asé, bekkín tuwai tuwai loi gathí baní di. Baade gathí baní loi baade bafore hoó de, guduwá sai dóri, sógane zikká de, zikká zabi. Za. Bafe hoó de, "Ó fut, tuáñra duwa fua sai zibon hótom gorí felai di, biya dó no gorí. Tuáñrattú añí bade kiyó nai, añáttu no tuáñra duwa fua bade kiyó nai, tuáñra guttú more nelai dile mui hoçé zai?" Fuaye hoó de, "No hois, zagói en hoi. Guttú nelaiyóre eilla dhekka maijjé de, dhekka maijjé, 10-12 tok baade baf goijjai foijjé." Goijjai foijjé de, eçé bafor gathí uwa, bafor muk sai mela mari, beça beçi dunú zon gór goli duar baní felaiyé. Baf goijjai toijjai uçíyore hañdi hañdi gathí uwa bóut tole loi zargói. Fuañijjar uggúa bondúye bafore lottaiye, "Ankel, one hoçé zaiba?" Hoó de, "Bazi, añár fuaye añáre guttú nelai diyé, tola zargói de." "Ó ma, tuáñr fuainde kene goríbo, ze fuaindólla tuñí zibon hótom gorí felaiyó?" Hoó de, "Bazi, keén goittá?" Hoó de, "No, tuáñr fuare buzái saigói aiyó. Añár fuare añí buzái no fari, tui hoóñtte buzór de, bazi." Hé na zai? Aiyó na, añí moirar. Hoó de, "No." Bafe hoó de, "Faitte de, ma zura no loibo." Añí zaiyum bái, hoçé zaiba de? Bafe hoó de, "Añár fuaye añáre cóm no goré de óile maincé cóm goríbo né?" Buzá faijjí né, no buzí? Toi fuainde cóm no goríle hone cóm goríbo añárar? Duniyar insán bekkúnor cóm goré de ekkán zaga asé, zaga yíanot añí zaiyum buli. Bekkúnor cóm goré de zaga honnán hoó sai ze? Honnán hoó sai ze? Honnán ze? Hoborostán. Manúic uggúa bóle bek uggúa soforor sázo saman bekkín loi, passport, baade visa tiza, ID, tiya bekkín loi, sufar uggúa maiyó loi bottole soforot zaibálla neille, suru sei gorí aiyére sulam mari duñr di. Ki bóle de? Ite hoddúr duñrai saiyé? Duñrai, ebbar sáni duñrai baade bóle ar no duñra. No buzó bóle. Ite fissá firi saádde girós uikká duñrer, harikká no duñri. Ona no matoka. Suru uikká no duñri, uikká duñrer. Suraiya hoódde itattú añáre duñra foittó de eçé, añáre no duñrai ere ite ikká ká duñrer, ó baade tánat zar de óibo de añálla bisala. Hoi, naki ciyar mazar hoi no fari. Hoi, Suraiya fise fise hoóñikka de saiyé. De Suraiya sai táki ite hoóñikka, girós hoóñikka de sai táki. Saádde girós honíkka no za, hoborostánor fúañr mazé boi át tuli ere dua gorér. Suraiya asté, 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 ite dua goitte fisottú zaiyére fúinne. Fúniyére baade, itattú dua zettó goijjé hoódde Suraiyaye gat gewa bek muntiri hoódde, "Ó bazi, dór onor gat bek loya. Eçé hon añí kissú laijjí né só." Há, há. Buzá faijjí né hon hobo ze? Girós kúli saádde bekkín ódot asé, fúra no lare. Toi ebela Suraiya hoódde, "Bazi, onor bek one ódode faiyí, one ódode faiyí. Kessú laijjí né?" Hoódde, "No laro." Toi ebela hoódde, "Añí onottú ehór hotá fusár loi faijjóm né ki? Hoó sa na," uira hoódde, hoódde, "Maincé eilla suroré duñrai, one suroré no duñrai. Honó ciyarmen membor de tánat no zaiyóre, ene hoborstánot táke andó. Tor girósto hoódde, hoódde baade añí toré ebbar añí duñrai saiyí. Duñrai pide, toré duñrai honó añí loot no faiyúm. Loot faileyó añár thiañ foicá bekkún zettót tor átot fori giyé goi, honikka bisar dileyó añár thiañ tui gús diyóre tui añár nai loi félabi. No buzó falla zonore. Tui zabi goi, ziti zabi goi, añí tolla no faijjum. Ei añí en ekkán zagat aigiyí goi de, ze zagat tui nuwai no faribi. Zagat tui nuwai no faribi. Eçé tábi, eçé aile tore baijja baijja duli duli duli, eçé ai bout táki. Thík na? Aton asé, zedin goriba goró duniyait koborot no zai fariba. Maton asé, ki goródde? One esbat marodde. Hát baiththá badoga di, tiri pis findi, nailon za, pok za, lenda za, men za, sepper one shirt findi, 20 bosór sentar findi, sairi olot sairgó anthi golai di, golden kalaror gori átot di, botole beg loi, iPhone átot loi, earphone hanot di, Koksbazar somudorot de, bandoijja mela, boddina mela zaiyóre, marketing gorodde, e bibi, kobor no zai faribi né? Mato na ze. Fariba? Fariba né koborot no zai? Hámaká duniyait tái fari dóile no moijjum dóile, goró goi bout kissú. No mori de no fariba. Koborot no zai de no faijjum. Fariba? Fariba? Kobore nitti dhak marer, sairgán hotá hoi. Hoán hotá hoi dhak marer? Mato na ze. Ei sairgán hotá hoi dhak marer de goribore né naki tuáñgorore? Mato na ze. Maiyafuaindóre marer né dhak? Marer né? Ki hoór hoi faro né? Ek nombor ot dhak marer de kobore hoór, "Ana baitul wahdati", añí elar gór. Kiyór gór de? Hé fuain, hé fuain. Akku. Kobor kiyór? Kiyór gór? Kobor ma fuain asé né? Asé? Asé? Montiri mori gile goi, no buzó, kakuri wongiri fuain dito zaibo né? Baf mori gile goi mamma zaibo né? Baba mori gile goi futuinna zaibo né? Kiyór gór? Ze? Ekelar gór. Baiththá gorí hoi zonra nai. Dui nomborot kobore dhak marer, "Ana baitut turabi", añí meçir gór. Kiyór gór ze? Bildingor gór né meçir gór? Meçir gór. Ze koboror maze tolottúno meçi, uottúno meçi, dhaottúno meçi. Uttor di lamba rasta, nai duarir gór. Ze góror maze duar nai, gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. Añára gura de kissá hoitam de. No hoó niki kissá? Gór asé ki nai? Nai niki waz goron de. Gór asé ki nai? Duar nai. Manúic asé? Asé né? Mat asé? Hé? Koboror farot zai mori giyé de babar koborot zai matá mari mari kiyamot aiyé foijjonto hañdi hañdi baf baf hoi dhak marile bafe juab di faribo na. Kiyór gór? Ekelar gór, meçir gór. Tin nomboror maze "Ana baitul wahdati". Kobore dhak marer, añí dhoror gór. Kiyór gór ze? Ane? No falla? Dhoror gór ne? Ken dhoror gór soya? "Ana baitut turabi, ana baitud dudi." Sair nombor maze kobore dhak marer de, añí abbissur gór. Kiyór gór? Hoó abbissu. Hádis corifot asé, "Tis'atun wa tis'ina tinnina." Allah no gorouk, Allah no gorouk. Iman amol zodi duniyait no fari dóile, nobir fua óileyo, nobir bái óileyo, nobir báifut óileyo, razar fua óileyo, muhaddes sábor nati óileyo, kobore suri no dibo, suri no dibo. Koboror maze forman Allah, Allah zate pake ek kom 100 hát dibo. Subhanallah. Howa haf? Howa ze? Ek kom 100, kintu hádisot leké de, Ekkome cúddo hábor bútottu uggúa de. Zodi kini gorí engorí duniyair maze kút marilé, ek kút marilé, belule de firi uti belgola de foijjonto sára duniyair kuna kuna zedin háil jinis asé, hábe kút marar fúañti fúañti bice saiyóre háil jinis beggín mori fúaiyóre dargó ói zaibói. Héilla bicál uwa kouwa. Mató na ze? Dhoror gór né náki cántir gór? Mató na ze? Maijjar gór né kélar gór? Bildingor gór né náki meçir gór? Etolla neçi bekkúne baf ógoi, zar bote te neçi neçi, hasibu qabla an tuhasibu. Rosule formadde, nizore nize cín goró, nizore nize nikac goró, tuáñr hísab loibar age age tuñí uggúa hísab lago. Neçi neçi bafo, ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore, ki loi zaiyum ma boin andaza góre. Meçir bisan, meçir sai aki boire. Hábbisu azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore. Zar bote te neçi neçi bafo, ki loi zaiyum, keéngorí zaiyum, koboror maze no zai fariba né? Ze? Suraiyare duñraibar lagi rosé hoçé giyói de? Hé? Koborot zai baijja baijja loiba de koborottú. Foriyar hók no di gile maf óibo né? Mato na ze. Óibo? Óibo? Cóhide cóhid ódde, Allar rastat zai jan dódde. Foriyar hók háile lung lung, kóm óibo, Allah maf gorí no dibo. Allah añárare buzí amol goríbolla toufik ata forma. Tóile bái o dustó, añí baiththá gorí félai de, ikká sóda. Añár cómot 1.5 gónta. 1.5 gónta óite ar 8 minit asé. Bái o dustó ar buzurgó, baf hoçé giyé? Mato na ze. Koborstanot giyé. Roiyé. Fua dure uwa abiyata sóri gorí diba, 2 din baade aiccé. Aiyóre aiccé mottor báiye de bou asé. Tare uwa ham di. Hoda aijjó to bái tui ibá tábi. Ibá maze falong talong notun bábe golai, hát tat golai. TV TV fit gorí di, sen ten mari, kúcbu ai fán gorí sazaiyóre raikké rum. Ibá bafor gua. Har gua? Fua gúlte mottor hoó de ibá ar zodi dóile báiya, baba hoçé táibo? Tóile maze báiya hoó de bái, baba beci buzí goi, añár fuaindóre far gorai de de tolla, babare gottú nelai di. Hottú ki di? Hoite giyé hoó. Hoilla zara fua guzori hañdi hoó de, ó bái, boro ham goijjós. Añár baf buli hoóidde noó, ó bái, tottún fuain uçér. Tui zeén añár bafor aijja buro óiye de tolla, bar gula nelai diyós, tuiyó buro óile tor fuain diyó tore eilla gottú baijja baijja nelai dibo. Thík né? Thík né? Wallahil azim, wallahil azim. Fua gua bóle, bafe, bafore fuaye dóri ere gottú kolat dóri señsani zargói. Ze fuaye kolat dóri señsani zargói, fua ibar fua, bafor ki? Bafor dada. Í bout buzó dóri mone hoó de tuáñra. Bafor nati. Bafor ki? Fuar fua, bafor ki? Nati. Fuaye bafore ki dóri nizargói? Kolat dóri nizargói. Fuar fua, bafor ki? Nati. Private fori bóle beinna gót iskulottú aiyér. Fuaye hoó de, natiye hoó de bafore, "Abbu, tui dadare hoçé nizar de?" Fuaye hoó de, "Hé, añár baf loi tui loi thókkule masaimbu. Mi ha mi lo, ku ha ku lo. Tor ham tui goribi de no. Hé, añár baf loi tui loi ki seng gore? Añár bafor añí zene niyom niyom, tui private fori górot táiyo, górot zor, bát háile óibi, bát háile óibi na, tui baf loi ki seng gore? Za!" Giyé. Thík asé, baba, zagói. Górot zai bát tat hái, iskulot giyé. 2 din baade, Ite maze fuaye bafore kolát dóri eddúr durone félai de aiccé. Zintú baf áñdiyóre ar górot aái no faribó. Zintú baf áñdi ar hoçé aái no faribó. Górot aái no faribó, bafore félai de aigiyói. Tin sair din baade fua loi, fuar bou loi, fuar fuainor loi, eilla mesor maze boi cúndor gorí beinna nasta gorí ruti tuti hár, bafottú nasta gottú goijjé óiye, bafe cá hár. Ki hár? Fuainde ruti hár. Fuainde ki hár? E to fua private foribo aibar somot, "Aba, dadare hoçé nizor hoiyé de wa?" Ite hoódde, "Aba, aijja tin sair din óite dadare no dekír ká?" Hé, hoór fuaye hoódde, "Otú, to bafe bura hále añáre raitbór gúm zaito no der, háram óiya. Tuáñra hoói no fadde gúm sore bore. Añí dinbór duan besi fut. Nile mattor otú gúm giyón niki, añáttu baáre zane aiccé ni, baáre zane aiccé en hoói. Baáre gorí niye e baade kini gorí añáre are gúmaile, tor dada añáre hoódde otú gúm giyón niki, añáttu beci búk laiggé en hoói. Bát tat di baade kini gorí añí gúm, are gúmai dóille, otú gúm giyón niki, añáttu beci fañí tira laiggé en hoói. Hétolla añí ar dukké sói no fari, babare bukóttu dure félai diyé de." E hoi mottor, fua private fori aiccé, no mate. Dekíl de wa, ite hoódde, "Aba, tor bafore bura óiye de, tui niki dure félai diyé de," hoódde, "Ói fut. Thík asé, tóile aba, aba mone rakís ni, añára yó dhoóñr ói niya, tui yó bura óiyo goi. Háilla bina tui yó añára zalabi de, tor yó eilla gori dure gori añára félai diyé boi." Hoi mottor fuar bafor átottú sar golot dhokkór gori foriyóre báñgi giyói. Báñgi giyóre bafe kualot suar mari hoódde, "Ó fut, añí 14 kelas fonná fori digiri loi de, endilla sobok de añáre honikka di no fare. Tui kencé fua ekkán añáre eto sobok dili ya? No ki? Añár bafore añí félai dilú, tuáñra añáre félai dibi de, yián emne cóndo nái." En hoói duri zai, bafore ziyót félai diyécil, yían zai zade baf, sada ekkán saddor beraiyóre neçi roiyé, masiye berai diyé. Duri saddor alga zai zade bafor niyas aiyóre de zar mat bon ói giyói. Niyas asé, foran asé. Tunor maze fuaye bafore giñt gori loi górot ani, báiggor nize gusól gorai. Falongor maze cúndor gori bua gorai, asmani kuli notun hóor findai. Cúndor gori senden mari di, firiz kuliyóre apel angur mousambi di za gori hábai, dud tud hábaiyóre, foran dud taran dud di za gori hábai. 1 góntar fore baf dhoóñr gori uggúa niyas felaiyóre suk fagaiye, suk fagai saádde górot. Ettór maze bafe hoódde, "Ó fut, tottún na bori giyói de, félai diya accíli de. Abar hoódde añáre górot ká dekír, keéngorí ainnós?" Engori fuaye duñri fot udi fori hoódde, "Abbu, aba, siyónot añí ar tor naformani no goijjum. Aba, añí zodi tor naformani gorí de óile, añár fuain diye bóle añáre naformani goríbo, thík né bethík?" E hotálla bái o dustó ar buzurgó, ó fuain óile ma bafor naformani no goríba. Ma bafor naformani no goríba. Zattú ma baf asé, e ma bafore tuñí zodi ek rahámotor no saiyó de óile Allaye hoán kobul óiya hojor sóab dibo? Hoán? Ekkán kobul óiya hojor sóab dibo? Sáhaba ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, añí zodi honó uggúa sáhabaye zodi, ya Rosulallah, dine ma bafore 100 bar rahámotor nozore saiyé de óile keén óibo?" Rosule formaiye, "Ó mor ummot, Allah 100 bar saiyó de óile 100 bar kobul óiya hojor sóab dibo." Alhamdulillah. Kobul óiya hojor sóab loito mone óile hare razi gora foribo? Hare razi gora foribo? Ya ma baf razi né óri razi? Ma bafore razi no goitte, óri no goitte, bafor di óri razi. Kintu óri age né ma baf? De? Añí ek ekkán mesal di onorare. Yián no dibálla, añí hoiyí na onorare. Yián maze tufi asé né? Mate. Saba? Nai? Asé. Fori asé né? Fori edde tufi duniyat bazaiya né? Honna age? Ma baf. Óri no buzó Allah de, sairó zon. Ar tufi edde fori dóil. Tufi edde kiyór dóil de? Ma bolte zagat, óri kiyór zagat? Fori zagat, fori age, tufi age. Age. Tufi age. Ma baf age, yalla bazaiya óri. Óri sorman goró, ma bafore sorman goró. Fari incállah? No fariba? Hoó de huzur. Babar hotá hoilé baiththá gorí buzí faillám. Huzur, añárattú de ma baf keén óibo? Sar, añáttu nái ma baf. Mamuttú nái ma baf. Ar e waz fora diyé mastor Alam sáb, íbattú ma asé, baf nái. Ar kiyó baf asé, ma nái, ar kiyó ma asé, baf nái. Kiyóttu dunúzon nái, kiyóttu dunúzon nái. Zetaráttu dunúzon asé, ítara ma baf razi gorí jonnotot zo. Thík né bethík? Bafore razi gorí jonnotot zo. Zetaráttu baf ma nái, ítara Rosule formadde, e sairgán ham goró. Hoón ham ze? Faribá né incállah? Hoón ham ze? Ek nombor or maze ma bafor hók izzot aile adai gorí félaiba. Dui nombor or maze ma bafor kobor ziyarot goráiba. Tin nombor ma bafolla zeddur faro dai nai modot goríba, sodka goríba, dan sahawat goríba. Sair nombor or maze وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Tirmizi Córifor hádis. Rosule formadde sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot goríba. Ma bafor moto ki goríba? Izzot goríba. Faribá né ze? Faribá né bái? Ma baf nái de ítara hoón ham? Ek nombor or maze ma bafor ki adai goríba? Hók izzot adai goríba. Dui nombor or maze ma bafor ki goríba? Kobor ziyarot goráiba. Tin nombor or maze ma bafolla zeddur faro sodka goríba, beci beci sodka goríba. Sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot diba. Buzí faijjí né no buzí? Talla ma razi óile hono razi? Ze? Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot háram. Ho kisimor manúic? Ek nombor or maze مدمن الخمر, nicákurolla jonnot háram. Ki kurolla? Allah toufik dile nicár babot ar din foijjonto somoi giyé goi. Dui nombor or maze ma bafor naformani goríyalla jonnot háram. Ma bafor naformani goríyalla ki háram? Jonnot háram. Tin nombor or maze góror maze, córiyotor beruddó soler de dekí baade, nizam mari táa de, suk lagai di sai táa de, ibáre hoó de doyus. Ibáre hoó de doyus, doyus. Allah Rosule formadde jonnot háram. Ki háram ze? Yara, fañs wokto nomaz mosjidot foriyóre kualot zotaicce, fuain giyé goi de Koksbazar, futuni ma de sirfo fuain bekkún zar goi de kostom. Asé né? Córiyotor beruddó zar de, iín dekí baade mana no goródde. Hoódde no, no faridde ze. No farir hoi, fua duanot no zadde, firiyóre nafang gorí félai faijjó. 20,000 de fuare suar hondin maijjíla. Allah no dóribo buli thaijjó de niki? Allah dóribo né no dóribo? Iín buzí, doyusgirittú basiyóre, jonnot háram de doyus Allah iín buzí, nizor fuain índore kontrol goró, kontrol goró, somazor bútore ano, nomazor talim do, nizor fuain índore, nizor din dórmo ola, din dórmo foriso doiya bano nizor fuain índore. Din cíkabo, nizor fuain índore din cíkao. Kurani talimor cíkka do, Kurani talimor cíkka do. Allah more onora bekkúnore za hotá hoilam, hádis zibá foijjí íbar, Muaz ibne Jabal hoó de íba ki de yíantu 1.5 gonthá waz furai giyé goi, mani hoi no tori, ayat uggwá foijjí.